Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады сидт ӕмбӕстӕгтӕм. Ноджы ма иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Ӕрыздӕхтысты нӕм Уӕлахизимӕ Зассеты ӕфсымӕрты хорз ӕнтыст БРИКС-ы хъӕзтыты. Фӕхуыздӕр уыдзысты бирӕ бинонты царды уавӕртӕ. Ноджы ма иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар арӕзт цӕуы раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы территорийыл. Ныридӕгӕн уал фесты бӕстыхайӕн бындур ӕрӕвӕрыны куыстытӕ ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Нырма нӕ республикӕ актуалон у не мбӕстӕгты цӕрӕнуатӕй сифтонг кӕныны фарст, уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕты раздӕры бигӕ дзаумӕтты фабрикӕйы территорийыл ноджыдӕр иу цӕрӕн хӕдзар куы сырӕза, уӕд цасдӕрбӕрцӕй аскъуыддзаг кӕндзӕн ацы проблемӕ. Уый уыдзӕн, ам арӕзт цы бирӕ фатерон хӕдзӕрттӕ ӕрцыдысты, уыдон хуызӕн. Арӕзтадон куыстытӕ хӕс кӕны подрядон организаци «Престиж», кӕцымӕ ис арӕзтадон куысты хорз фӕлтӕрддзинад. Куыстытӕ рӕстӕггӕ функционалмӕсты иу хсӕз единица техника чиз. Куыстытӕ там апрелы началоты мӕнӕ йенкте машинӕйы кӕронмӕ нормӕ схизыстӕм. Рӕстӕггӕ кусӕм, зӕйттӕ фундаментӕн сӕрмӕ бетон кӕнӕм. Гидроизоляци аразӕм дыууӕ блокыл дӕр, блок блок дӕр гидроизоляци кусӕм. Дарддӕр монтаж кӕндзыстӕм плиты перекрытие. Арӕзтцӕуӕг бирӕуӕладзыгон бӕстыхай уыдзӕн дыууӕ хайӕ фыццаджы иумӕйаг фӕзуат уыдзӕн 6000 квадрат метрӕй фылдӕр ӕмӕ дзы уыдзӕн 60 фатеры. Дыккаг та уыдзӕн 1500 квадратон метры 15 фатеримӕ. Уыдон уыдзысты фӕхуыздӕргонд планировкӕмӕ иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнон фатертӕ. Иу корпус у, ма у дыууӕ дих. Иу женщин подъезд, иннӕ та иу подъезд. Квартирата сты июль июлимӕсты 70 квартира. Вӕллаг четырехподъездный 60 квартира, одноподъездник соответственно 15 квартира. Размӕджы хӕдзӕрттӕ ссыдысты арӕзт. Айдар уыдысты точно ахӕм. Ныридӕгӕн уал фесты бӕстыхайӕн бындур ӕрӕвӕрыны куыстытӕ. Афтӕ ма фыццаг уӕладзыджы онг ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕфсӕн бетонон плитӕтӕ. Плитаты куы схизӕм, мӕ сӕрвос бетон куы ссӕуы иу джен нол. Ног къуыри та кусджытӕ рывналдзысты бӕстыхайы систӕ амайынмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ хӕссынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ аразджыты фӕнд у объект арӕзтад 2005 азы фӕуын. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ хынцын, уый тыххӕй та радон хатт уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад сиды не мбӕстӕгтӕм. Уыдон барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытимӕ иумӕ донбылтыл улӕфджытимӕ дӕр ауадзынц профилактикон беседӕтӕ, цӕмӕй ӕххӕст кӕной уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ сӕхи бахизой ӕнамонд цаутӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Бар никӕмӕн ис цӕттӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты былтыл улӕфгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ницӕмӕ дарын ӕмӕ дӕ цард тӕссаг уавӕртӕ ӕппарын, фӕдзӕхсынц специалисттӕ. Ацы сӕрдыгон ӕнтӕф бонты ам тӕссагдӕр вӕййы ӕнамонд цаутӕ ӕрцӕуынӕй. Уымӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад сиды не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ. В связи с наступлением купального сезона МЧС Республики Южная Осетия напоминает жителям об основных правилах поведения на воде. Основными правилами являются купаться только в специально оборудованных местах, не нырять в незнакомых местах, не заходить в воду в нетрезвом состоянии. И самое главное, следите за детьми, не оставляйте их без присмотра. Донбылтыл ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ цӕмӕй ӕнамонд цаутӕ ма рцӕуой, уый нысанӕн уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытимӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ профилактикон беседӕтӕ ауадзынц улӕфджытимӕ. Ахӕм бынӕтты зынынрӕтты конд ӕрцӕуынц фӕдзӕхсӕн табличкӕтӕ, кӕцытыл фыст ис найыны рӕстӕджы ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн службӕйы телефоны номыртӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй улӕфӕн зонӕты хицӕуттӕ хӕсджын сты ӕмӕ бӕрндзинад хӕссынц улӕфджыты ӕдасдзинады тыххӕй. Напоминаем всем владельцам, на чьих территориях расположены водные объекты, что согласно нормативно-правовым документам они обязаны выставить посты спасателей во избежание несчастных случаев. Эти посты спасателей должны функционировать на весь период эксплуатации данного водоема. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ ма фӕдзӕхсынц, хинайын тӕссаг кӕй у, кӕм не мбӕлы, ахӕм рӕтты. В случае возникновения какого-либо происшествия на водных объектах просим вас незамедлительно сообщать об этом в наше министерство по номеру 112. Ирвӕзынгӕнджытӕ ноджыдӕр иу хатт фӕдзӕхсынц улӕфджыты, цӕмӕй цӕттӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты хинайгӕ ӕххӕст кӕной уагахасты уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ сӕхи бахизой фыдбылызӕй. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ахуыргӕнджыты арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты курдиат. Уыдонӕн знон изӕр ӕвдисӕн уыдысты аивадуарзджытӕ. Иумиаг концерт уагъд ӕрцыд хореографион ансамбль «Ирон» ӕмӕ зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» раздӕры солисттӕн. Алы номыр дӕр уыд аив ӕмӕ уникалон ӕмӕ бирӕ рӕстӕг хъуысти сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Знон изӕры хӕст ӕрцыд уникалон сфӕлдыстадон проект «Иу сценӕйыл фембӕлдысты кафджыты цалдӕр фӕлтӕры». Хореографион ансамбль «Ирон» ӕрбамбырд кодта зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» раздӕры солисты. Концерты уӕлдай цымыдисондӕр уысмтӕ уыдысты ансамблы ахуыргӕнджытӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ цы номертӕ сыххӕст кодтой, уыдон. Зӕгъӕн ис, сценӕйыл ӕвдыст кӕй цыдысты диссаджы аив номыртӕ, кӕцыты сиу сты ахуыргӕнджыты арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ ахуыргӕнинӕгты курдиат. Уыимӕ сиу сты фӕлтӕртӕ ӕмӕ сӕ сфӕлдыстадон фӕлтӕрддзинад, кӕцы ахсджиаг у иумиаг сфӕлдыстадон размӕцыдӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой концертӕй. Кафджыты коллектив стыр куыст бакодта хицӕн азты кафджыты иу ранмӕ ӕрбамбырд кӕнын, репетицитӕ сын ауадзын ӕмӕ кӕронбӕттӕны сӕ хъуыдыйы цы уыд, уый сыххӕст кӕнын. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой ахӕм номыртӕ, куыд Хонгӕ, Чызджыты хӕххон, абхазаг ӕмӕ испайнаг кӕфтытӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Лолаты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта артисттӕн сӕ ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕхстдзинады тыххӕй ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта Цхинвалы горӕты администрацийы кады грамотатӕй. Мы сегодня видели симбиоз мастерства двух поколений. Молодого поколения, которые у нас артисты, я не побоюсь этого слова, ансамбля «Ирон», и маститые артисты легендарного, опять-таки, государственного ансамбля «Симд». И это было очень красиво. И хочу сказать, что наше молодое поколение им ни в чем не уступало. Браво им! Концерты кӕронбӕттӕн номыр ссис ирон адӕмон кафт «Симд», кӕцыйы сыхӕс кодтой паддзахадон ансамблы раздӕр артисттимӕ иумӕ. Плитьяна Гӕззаты Лена Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Не спортсменты радон ӕнтыст. Нӕ республикӕйы богалтӕ уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтытӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ спортсментӕн дӕттынц хорз фадат сӕ тыхтӕ бафӕлварынӕн. На ковре С победу одержал Азамат Засеев, Республика Южная Осетия. Дарддӕр кӕнынц БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтытӕ. Ныр та эстафетӕ райстой уӕгъдибар хъӕбысхӕстытӕ. Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды сты ӕнтыстджындӕр спортсментӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг фӕбӕрӕг ерысты фӕстиуджытӕй дӕр. Развӕлгъау ӕмӕ ӕрдӕгфиналон этапты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ финалмӕ рахызт ӕмӕ фыццаг майдан командӕйӕн ӕрхаста уӕззау категорийы архайӕг Зассеты Азӕмӕт. Первый день соревнований по вольной борьбе на играх стран БРИКС завершился довольно результативно для борцов из Южной Осетии. Выступили Алан Засеев, Азамат Джуев, Гурам Черткоев, Георгий Цукаев, Эрик Цыранов и Андрей Джуев. Схватки проходили по круговой системе в каждой весовой категории. По итогам первого дня Азамат Засеев в весовой категории 125 кг вышел в финал. Зассеты Азӕмӕты хистӕр ӕфсымӕр Алан дӕр акодта цалдӕр ӕнтыстджын тохы ӕмӕ абон та йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн бронзӕ майдан рамбулыны сӕрыл. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ бронзӕ майдан рамбулыны сӕрыл тох кӕндзӕн Джиоты Азӕмӕт дӕр. За бронзу поборются Алан Засеев в весе 86 килограмм и Азамат Джиоев в весе 79 килограмм. Также утешительные бои проведут Андрей Джиоев в весовой категории 70 килограмм и Георгий Дзукаев в весовой категории 74 килограмм. Ахӕм ерыстӕ куыд БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтытӕ сты тынг ахсджиаг спортсментӕн, уыдон сты хорз фӕзуат, цыран сын фадат ис сӕхи равдисынӕн ӕмӕ сӕ тыхтӕ бафӕлварынӕн. Гобозты Агуындӕр, Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Сӕ нӕмттӕ сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты нӕ адӕмы историйы. 1930 азты бирӕ ӕнаххос адӕм бабын гуырдзиаг меньшевикты къухтӕй. Райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон ӕхсӕн уыдысты Ирыстоны 13 коммунары. Уыдонӕн мӕлӕты цӕстытӕм кӕсгӕйӕ нӕ фӕцудыдта сӕ хъару ӕмӕ систы адӕмон хъайтартӕ ӕмӕ номхӕссӕн фесты фӕлтӕртӕн. Уӕды цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Хӕстон конфликттӕ ӕмӕ адӕмы хицӕн ныхмӕлӕудты историйы бирӕ уӕззау ӕбуалгъ хабӕрттӕ ӕрцыд. Нӕ республикӕйы ног историйы уыдон сты Зары, Эреды, Хелцуайы, Цъинагары ӕмӕ ӕндӕр рӕтты ӕрцӕугӕ трагедитӕ. Нӕ адӕмы фыццаг геноциды уӕззау хабӕрттӕй сӕ иу у 13 коммунары амард. Уыдон уыдысты нӕ адӕмы хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодта, ахӕм хъӕбатыр лӕппутӕ ӕмӕ сӕ нӕмттӕ фыст ӕрцыдысты нӕ адӕмы историйы. 1912 азы ӕстӕм июны Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнӕг адӕм советон хицауад куы расидтысты, уыцы хъуыддаг сын нӕ ныббарста Гуырдзыстоны меньшевикты хицауад. Ӕртӕ боны ӕрмӕст ӕртӕ суткӕ фӕйлыдта сӕрибары тырыса Ирыстоны сӕрмӕ. Стӕй нӕм ӕрбабырстой Гуырдзыйы ӕфсад ӕмӕ туджы фӕхуыдыг кодтой сӕрибары республикӕ. Бирӕ уды зиӕнттӕ ӕрцыд нӕ адӕмыл, фесӕфтой сӕ цӕрӕнбонты ссаргӕ фӕллой. Гуырдзыйы тыхгӕнджытӕ цы ардтой, уый давтой, ахӕссӕн цӕмӕн нӕ уыд, уыдон та зынджы хай фӕкодтой. Цӕрджыты фылдӕр хай алидзын кӕмӕн бантыст ӕмӕ фӕндагыл чи нӕ амард, уыдон удхӕрттимӕ ахызтысты ӕмӕ ӕрбынат кодтой Цӕгат Ирыстоны. Гуырдзиаг лӕгсырдтӕн сӕ разы вӕрд уыд ахӕм хӕс, цӕмӕй сӕ къухтӕм чи бахауа, уыдонӕй цалдӕры адӕмы раз амарой ӕмӕ иннӕтӕ фӕтӕрсой, цӕмӕй сӕм ныхмӕ мачиуал лӕуа. Агрессивон архайдтытимӕ иумӕ знаг ӕрывнӕлдта, цӕмӕй фесӕфой нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мы сможем смело утверждать, что никто из них о нашей культуре, религии, о будущем не заботился. Начались такие моменты. Осетинам запрещали посещать святые места, поклоняться или говорить о традиционной религии своих предков. Были запущены прям массовые мероприятия по, скажем так, лекции по замене вот этих самых понятий. То есть до них доводилось, что, допустим, святые места, они неудобны, они уже непризнаваемы, необходимо доносить до масс, что там ангелы или архангелы – это пережитки прошлого. Уацары чи бахауд, уыдоны хсӕн уыд 16-аздзыд лӕппу дӕр. 13 ахст иронӕн сӕхицӕн къахын кодтой иумиаг ингӕн, фӕлӕ хъайтартӕ ууыл не сразы сты ӕмӕ сын райдыдтой фыдмитӕ кӕнын. Уӕд коммунартӕй сӕ иу Дзауы зылды Моргойы хъӕуккаг ахуыргӕнӕг Джиоты Анри размӕ ралӕуд ӕмӕ хъаруджын ныхӕстӕ загъта сӕ марджытӕн. Афтӕ мӕлӕты цӕстытӕм кӕсгӕйӕ хъӕбатыры мард акодтой 13 цӕхӕрцӕст ирон лӕппуйы. Фӕмард сты, фӕлӕ сӕ нӕмттӕ цӕргӕ баззадысты: Уалыты Данил ӕмӕ Никъала, Цхуырбаты Кысыл, Котолаты Никъала, Джиоты Анри, Ходты Пъашка, Гобозты Соскъо, Тедеты Иван, Цхуырбаты Тотыр, Дзеранты Бутъу, Джиголаты Резо, Джиголаты Саша ӕмӕ Куымӕридтаты Гигойӕн. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад. Бон ӕртӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.